Kuminsá eduká e muchanan aki na skol básiko importansia di turismo. Mi ta bisa esei pasobra awoki konstantemente mi ta skucha ku tin un porsentahe tòg muchu haltu pa Aruba di wèrkloosheid. Imposibel nos ta nos ta importando hende siendo nos tin rubiano na kas. Ta kòrda Marriott, foral Ritz Carlton ora el a habri el a hasi hopi job fair, avisonan grandi den korant, te awe bo ta wak aviso ta buskando tal trahadó tal. Ora bo puntra bek, nan ta bisa e hendenan ta drenta un, dos luna nan ta bai. Mi pero bos ta kita nan? No, nan me ta bai. Nan no kier traha den hotel, esaki ta e trabou. Dus e werkloosheid somewhere e hendenan mes tog kisas no ke traha, aunke tin hende ta zundra bisa ku e trato ta diferente, mi no sa. Pero nos mester eduká nan por ta fe mas trempan pa pa. Pa klimatisá nan. Si, ku esaki ta spera bo mañana ruman. No tin no ta bai tin refineria. Por ta bo bai accounting, por ta bo traha aki aya, pero turismo bo tin trabou sigur. Ke men ban prepara kisas cambia nos enseñansa un poco. Pasobra esey ta loke mi ke yega cu bosnan. Awor ki ta sali cu Aruba ta numero un den dependencia di turismo, segun mi sa cua rapport poco tempo. Nos mester ta orguyoso di esey of nos mester tin miedo? E historia di ultimo 20 aña ta bisa cu bo sa calke situacion, economia di Merca cay, gobierno haci shutdown na Merca, nos a sintié te den Te den Mary, te den Hyatt, te den Radisson Aruba. Te den bo mesun cartera tambe. Den bo mesun cartera. E taxista ta, e ta bisa bo, cos a bira frega, si, pasobra na Merca tin un problema, si, e taxista men coge cos ta yega na mi, pero ta yega na bo, ke men e dependencia tin su risico. Bayendo bek riba educacion, nos no mester reinvent de wiel. Caribbean Hotel Association ya den pasado, sigur un binti, binticinco aña pasa, a crea un programa yama Hello Tourist, cu unda cu nan kier poco poco hinca turismo den elementary education. Mi bachelor thesis eigenlijk ta ta hasi un analysis di Aruba tambe wak si nos ke hasi. Tin interes, pero ya, bo tin turismo ku ke drenta elementary school, bo ke dus basisschool, bo tin medio ambiente ku dus tin diferente stakeholders ku ke hinka. Bo a bombardiá. Si, dus no mester bai kies, pero e ora ei bo mester wak kiko ta prioridat. Dus ei ta un, dus nos no mester bai reinvent, mester gewoon tuma desishon, ta hasié òf no ta hasié, pero e programa ta eksistí kaba. E di dos ta ku, ma lubida e di dos parti di bo komentario, sorry. Si nos nos dependensia ta pone ku ègt nos mester ègt Korekto. Tur hende ban ta riba turismo. Ya. Ku nos ta 100% dependiente di, si bo ta di akuerdo òf no, e ta punto di diskushon, pero nos, mi no ta kere ku nos mester ta. I mi ta kere einan ta unu ku Prome Minister ta bisa, okey, mester bin un otro pilar ekonómiko. Kiko ta? Nos tin ku bai enfoká riba dje i wak pasobra mi ta haña ku nos mester bira ménos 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 dependiente di independiente di turismo. O Raymond, un di e kosnan ku hotelnan a kuminsá un par di basta aña pasá ta ku nan a buska moda di hasi nan e orario pa dia mas largo en a kambio di mas dia òf. Ami ta un proponente, basá riba mi mesun eksperiencianan i sentimientonan ku niun hende mester traha mas ku sinku dia pa siman awendia. Bo ke traha dies ora, bo ke traha sinkuenta ora, dies ora pa dia, sinku dia, fine. Si abo ke hasi esei i lei ta permitié, hasi el'e, bo ta ei na trabou tòg kaba. Pero bo mester un dia pa bo sosegá kompleto i bo mester un dia pa bo choresnan doméstiko. Si? I. Pa bo hasi algu pa bo mes. Si, i segun mi esei ta un problema ku den algun hotel nan ta forsa hende nan traha seis, shete dia pa siman di biaha. Mi no ta bisa ora tin eventonan grandi, kos eksepshonal, pero no hasiele aparentá ke ta tantu asina, pasobra e ora bo ta turn off e hendenan, e muchanan lokal. E mindset esei tambe. E mindset esei, si. You wanna climb the ladder, you have to work hard, long hours. Nan mester stop di bisa esei. No, you have to work good, you have to work hard, you have to work quality, 5 days a week. And work smarter. And work smarter instead of harder. Pero bo sa mi ta sinti e e e e e e e falta den e hobennan di progresá, e e ambishon. Bo sa mi mi tin un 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 defunto omo, mi ta kere bo Pero konosé. Morey mi ta baby boomers nan tambe, no? Si Sí. no kompará e baby Pa mi boomers pasa nan. ba ba Sí. E preokupashon mi tin ta ku mi ta bai traha mas ku yunan di mi amigonan, manera bosonan, pero ku nietonan di mi amigonan. Mi sa si bo ta kòrda defunto Eddie Pourier. Claro, claro. Na Aruba Caribe. Nos a bai skol ku Eddie. Aruba Caribbean Hotel. E ta mi omo, ta mi omo di respet. Su señora ta mi tata. Su yu hòmber a sigui den e mes un bellboy, bellman. Anto mi ta. I e ta felis to? Ta top'é poko di, nos a tin un fiesta di moederdag di famia, e ta bisa mi no por bin. Tur famia ta ei, e no ta ei. Mi ta dikon? Mi no traha no. Anto, e ta Aruba Caribbean Hotel, su tata traha 40 aña, si mi ta ekivoká. Hopi aña. I semper el a kere nan. Anto, ta papia ku yu, mi bisa, pero dikon nunka e bai den otro ko, room division manager, ku tur su eksperensia. I nan, Sí, loke ke. i nan el a traha, gana bon sèn, traha su kas, semper biba bon, su yunan bai skol, studia afó, i e yunan ta sigui meskos. E ta bira e kara di hotel, no? Bo ta yega einan. I e primo ta bisa, e ta gana bon sèn. Pero e ambishon, bo di, mi keda kas, mi ta gana tip. Einan, baha un turista dos, baha tip. Anto, no ta tur hende tin e ambishon i mi ta sinti den muchu yòn. Mi ta robes, paso nan ke bai traha, gana un salario bai kas, pero e parti tip ta depende di bo. Si bo traha tur dia, bo ta gana mas tip. Oh, pero ya, bo ke pa traha tur dia, pero at least Mi traha rèki. Smart manera. Osea, mi ta kere, mi no por generalisá esaki, pero den un di e kursonan ku nos a duna, ku ta lodging management, dus hotel, kon bo run, operate un hotel, nos di, okay, laga nos duna un otro, anto esei tambe tin di ber ku e kiko e all inclusive hotel ta hasi ku un pais, e entrepreneurship di nos pais. Anto nos di, okay, laga nos duna un proyekto ku ta kibra e paradigm di bai traha ku hende, dus bai traha ku un hotel den kultura e kore. Anto e studiante bo ta wak nan kara ta gewoon kuminsá shine, so nan ta mira ku apart di e persepshon ta ku nan tin bai traha oranan largu, esei so tin. Pero si bo trese bèk kuater negoshi òf tipo di negoshinan bo por diversifiká i spesialisá den por ta un florist, un wedding photographer, whatever, ku por ku unda ku e hotelnan aki por stimulá entrepreneurship den nos komunidat. Anto nan mi ta kere ta unda ku nos tin ku tap ku e hubentut awendia. Pasobra nan ta hopi mas, nan ta un diferente, sorry mi usa e palabra, un different animal, no? Dus nos generashon ku nan. Dus mester bai wak unda nan ta ku por ta. Ki ta trigger nan? Kiko ta trigger nan? Por ta e modelo edukashonal no ta fit nan profil mas. Pero por ta si bo hende un negoshi ku bo ta bisa, okay, bai traha esei, hasi esei, krea bo mes un empire, e ora si e lus ta sende i interes ta kuminsá. Dus mi no por pinpoint dikon nan ta demotivá, dikon mi no por kontestá esei, pero e ta bo ta wak e hopi esei. Hopi ta kuminsá na kas, no? Na kas, si. Eddie lanta su yu tambe ku e kultura ei, ku e pensamentu ei. Kasualmente mi a konosé, mi tabata den Radisson un par luna pasá, anto wak mucha hòmber ta duna mi bon servisio dilanti. Wak, mi di, ken? E di, mi di, si, mi yu di Eddie por ei, no por konosé mi dilanti di fondo. Awor, nos a menshoné ariba ariba, pero bo ta kere ku e momento a yega pa nos rethink henter nos modelo pa kon nos por diferensiá nos mes for di e resto di destinashon turístiko di nos region? Si, definitivamente. Nos tabatin un lecture poko dia, nos a invitá un instituto di Hulanda, Think, by the way, ku eigenlijk nan ta duna un full un trayekto, full un aña over di innovation and leadership. Anto, einan ta unda Raymond tambe a menshoná ku eigenlijk nos a yega ku mester bin algu mas inovativo i mester bin mas inovadornan tambe, per se. Dus, si, mi ta kere ku nos tin ku para ketu rato aki. Challenge si ta ku e sektor turístiko ta un super hyper dynamic, ku ta move hopi lihé, kosnan ta kambia hopi lihé, ku nos mester reakshoná riba esei, pero mesmo tempu tambe nos tin ku bai wak, okay, unda nos ke bai. Anto wak redefiná nos mes kiko nos por ofresé komo un brand. So te awor aki nos a ofresé sun, sea and sand, bijvoorbeeld. Pero bo ta wak den Caribe, bo ta wak ku heritage tourism ta bin aden. Anto den heritage bo tin e cultural, e food tourism ku kon, anto nan ta usa e strategianan ei pa tur tiki mas competitive ku otro islanan. Anto einan nos tin ku bai tuma un inventario na Aruba kiko nos tin pa ofresé den aspekto di heritage. Dus nos museumnan, por ta e kultural, Dera Gai òf ku kon ku Nos ta hasiendo, nos a kuminsá pick it up. Korekto.